নমস্কাৰ বন্ধুসকল আজিৰ টপিকটো হ'ব আমাৰ synonyms and antonyms তো আমি স্টার্ট কৰো First question, select the most appropriate antonym of the word in the brackets to fill in the blank. Antonym মানে হল opposite type or meaning আৰু ইয়াত কৈছে কি she left the party dash because of her parents strict time restrictions. তো ব্র্যাকেটত আমাক দিয়া আছে late, late or opposite কি হ'ব? Late মানে ইংলিশত ক'ব গ'লে late means somebody is arriving not according to time. So opposite of late here is early, it's very easy. আৰু অসমীয়াত লেট মানে হল পলম বা দেৰি কৈ আহা সো পলম কৈ আহা বা দেৰি কৈ আহা তাৰ অপোজিটটো কি হ'ব সোনকালে আহা সো লেট অপোজিট অফ লেট হিয়াৰ ইজ আৰ্লি আদাৰ মিনিংস আৰ অলসো ভেৰি সিম্পল সো লেটস গো টু দ্য নেক্সট কোৱেশ্চন select the most appropriate synonym of the given word synonym মানে হল similar টাইপৰ মিনিং বা same টাইপৰ মিনিংৰ কথা কৈছে সো adequate মানে অসমীয়াত যদি মই ক'বলৈ যাওঁ adequate means যথেষ্ট মানে মোৰ ওচৰত যথেষ্ট পইচা আছে বা মোৰ ওচৰত যথেষ্ট মানুহ আছে বা মোৰ ওচৰত যথেষ্ট সম্পত্তি আছে হেনেকে আমি ক'ব পাৰো so adequate means something which is in enough quantity or in enough number so ইয়াত অপচনছ বোৰ আছে evaluate hidden sufficient আৰু reconcile Yet adequate or meaning yet hoy sufficient maneও insufficient numbers by insufficient quantity মানে যথেষ্ট মোৰ নাম্বার আছে তো হেতু বুজাইছে সো adequate or synonym হল yet sufficient meaning to same হয় তাৰ পিছত evaluate মানে এটা বস্তু ভ্যালুয়েশন কৰা বা মূল্যায়ন কৰা সো to assess কৰা মানে পেপাৰৰ যেনেকৈ ইভালুয়েশন হয় বা যিকোনো বস্তু এটাৰ আমি যদি ভ্যালুয়েশন কৰো হেতুকো ইভালুয়েশন বুলি কোৱা হয় বা পারফরম্যান্স ইভালুয়েশন কৰে মানে হেতু ভ্যালু কৰে বা হেতু মূল্যায়ন কৰে হেতুকে বুজাইছে সো দ্যাট ইজ ইভালুয়েট টু অ্যাসেস অর টু ফাইন্ড দ্য ভ্যালু হিডেন মানে আমি জানো হিডেন মানে কিবা এটা লুকাই থোৱা বা সিক্রেট বস্তু দ্যাট ইজ হিডেন which is not revealed in public that is hidden then reconcile is also an important word If any two opposing or different or contrasting ideas, it may be opinions or two persons. So, hey bostutuk adjust kori pelai, milamisa korwa, ba conform korwa, ba accommodate kora. Hetuke koise reconcile. Reconcile means to bring two different opinions or different ideas, statements, two persons, and bring them together to harmony or in some form of agreement or accommodate them or adjust them that is known as reconcile মানে দুটা বিপৰীত বস্তু আমি মিলামিছা কৰোৱা হেতুকে reconcile বুলি কয় reconcile so next select the most appropriate antonym of the underlined word in the given sentence an elephant is a large mammal underlined word as a large So large or opposite কি হ'ব ইয়াতে বাম্পাৰ মানেও হয় লাৰ্জ ডাঙৰ বহুত ডাঙৰ অতি ডাঙৰ মানে হেতু কৈছে বাম্পাৰ জাইজেন্টিক মানেও হল সেম এটা বহুত ডাঙৰ বস্তু তাকে আমি কওঁ জাইজেন্টিক এই দুটা সেম হয় সেই কাৰণে এইটা आंसर নহয় তাৰ পিছত হেৰোইকটো হৈছে হিৰোৰ পৰা হেৰোইক হৈছে আৰু টাইনি মানে হল একেবাৰে সৰু মানে একদম সৰু সাইজৰ বস্তু এটুকে কয় টাইনি সো অপোজিট অফ লার্জ হিয়ার ইজ টাইনি সো টাইনি ইজ দ্য কারেক্ট অপশন হিয়ার এক্সকিউজ মি নেক্সট কোয়েশ্চন সিনোনিম উলিয়াব কৈছে আমাক সিমিলার টাইপৰ মিনিং she is a very creative artist and one can see that in her paintings আর্টিস্টে কি কৰে আর্টিস্টে নতুন নতুন বস্তু বনায় বা বেলেগ এটা টাইপৰ নিজৰ মাথা লগায় একদম বেলেগ দুনিয়াৰ বস্তু এটা বনাই দিয়ে সো হেতুৱে কৈছে ক্ৰিয়েটিভ means create from create it becomes creative so create means to make something new or to make something design something or bring something new হেতু কয় creative
ইয়াত অপশনস আছে ইনোভেটিভ, লাইকেবল, পেডান্টিক আৰু গুড। ইয়াত কাৰেক্ট অপশনটো হৈছে ইনোভেটিভ। ক্ৰিয়েটিভ আৰু ইনোভেটিভ মানে সেম হয়। ইনোভেটিভ মানে আমি ক'ব পাৰোঁ এটা নতুন বা এটা নবীন বস্তু বনোৱা, হেতুকে আমি ইনোভেটিভ বুলি ক'ব পাৰোঁ। আৰু বা উদ্ভাৱন কৰা মানে ক্ৰিয়েট কৰা, সেইটো আমি ক'ব পাৰোঁ ইনোভেটিভ, নতুন এটা বস্তু বনোৱা। So innovative is the correct option here to bring to make something new or to make something out of the world by a person's thinking, মানে ইয়াত যোনটো কৈছে সেন্টেন্সটো। তাৰপিছত next likable, he is a very likable person or she is a very likable person, মানে likable মানে লাইকৰ পৰা হৈছে likable, so likable মানে ভাল লগা বা মৰম লগা বা ভাল পোৱা। so এই মানুহজন বৰ একদম ভাল লগা কথা কয়, সেইকাৰণে that person is very likable। তাত বাকিটো সিম্পল, গুড মানেতো ভাল। আৰু পেডান্টিক, পেডান্টিক ৱৰ্ডটো এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ৱৰ্ড হয় পেডান্টিক। so pedantic means what? Pedantic means if a person is too much like he is sticking to small rules, small details, নাই মই এইটো নিয়ম মতে কৰিম। একচুৱেলি প্ৰেক্টিকেলি কৰিব গ'লে সেইটো সম্ভৱ নহয়, কিন্তু তথাপিও সি এই সৰু সৰু বস্তুত নিট পিকিং কৰে বা সৰু সৰু বস্তুত খিচখিচ কৰে বা সৰু সৰু বস্তুত কমপ্লেইন কৰি থাকে। আৰু মানে একদম সৰু সৰু ৰুলবোৰো ফ'ল' কৰিব লাগিব। মই যদি ছাপ'জ কোনোবাই কয় মই যদি চিৰি বগাম মই এটা ষ্টেপহে বগাম, মই দুটা ষ্টেপ নবগাওঁ, বা তেনেকুৱা কিছুমান কাম নাইকিয়া বস্তুত ধৰি থাকে, তো ডেট কাইণ্ড অফ পাৰ্চন ইজ নন এজ পেডান্টিক। মানে পেডান্টিকৰ ডাইৰেক্ট অসমীয়া ৱৰ্ড নাই। আৰু এটা কথা কৈলোঁ কি, মানে বহুতখিনি ইংলিছৰ যিমান ৱৰ্ড আছে অসমীয়াত তাৰ ডাইৰেক্ট ৱৰ্ড নাই। চ' সেই বস্তুটো আমি জাষ্ট বুজি পেলাই সেইটো মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিব লাগিব। মানে পেডান্টিক মানে সৰু সৰু নিয়মত মানে ধৰি থকাটো, সৰু সৰু বস্তুত কোনোবাই যদি ধৰি থাকে বা তাতে বহুত চিক চাক কৰি থাকে, তো সেইটো মানুহকে কয় পেডান্টিক। চ' পেডান্টিক ইজ any person who is a stickler for small details or small rules and not flexible. That kind of person is not flexible. So that kind of person is called as pedantic. Excuse me. Select the most appropriate antonym of the underlined word. He was very cruel in dealing with students. So ইয়াত কি হ'ব পাৰে এনসাৰটো? স্কিটিছ আছে, কাইণ্ড আছে, মালভলেণ্ট আছে, কিংলি আছে। চ' চাই লওঁ বাকী যোনবোৰ ইজি মিনিং, লেটছ ট্ৰাই টু ফাইণ্ড দ্য ইজি মিনিং, দেন উইল এলিমিনেট, মানে যোনটো এনসাৰ নহয় আমি এইটো ষ্ট্ৰাইক অফ কৰিব পাৰিম। ক্ৰুৱেল মানে আমি কি জানো? ক্ৰুৱেল মানে হ'ল নিৰ্দয়ী বা নিষ্ঠুৰ, সেনেকুৱা টাইপৰ মানুহক আমি ক্ৰুৱেল বুলি কওঁ। চ' ক্ৰুৱেল মিনছ somebody who doesn't care for others and who is ruthless. So that person is called as cruel. So kind mane, kind is exactly opposite of cruel. Kind mane hol doyalu ba doya mamta thoka manu, somebody who is generous, that kind of person is known as kind. So here the correct option here is kind. Mane etu hol nirdoyi aru etu hol doyalu. Now kingly, kingor পৰা হৈছে kingly, মানে ৰজাৰ দৰে বা ৰজাৰ নিচিনা থকা, বা just like a royal, somebody is living a royal lifestyle, so that is kingly lifestyle. So kingly means relating to a king or like a king. তাৰপিছত আছে malvolent. Malvolent is a very very important word. Malvolent repeatedly আহি থাকে এক্সামত, বাৰে বাৰে আহি থাকে। So malvolent মানে কি হয়? Malvolent মানে হ'ল দু চিন্তা থকা বা কপট থকা মনত বা বেয়া ভাৱ থকা, লোকৰ প্ৰতি এটা বেয়া থকা, মানে কাৰোবাৰ যদি ঘৰৰ ওচৰ চুবুৰীয়া বা ফ্ৰেণ্ডৰ কাৰণে বেয়া ভাৱ মানে থকা, সি এক্সামৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে, সি ফেইল হ'লে ভাল, বা সি ক'ৰবাত ফুৰিবলৈ গৈছে তাৰ এক্সিডেণ্ট হৈ গ'লে ভাল। তো তেনেকুৱা টাইপৰ বেয়া ইভিল মেণ্টেলিটি মানুহক আমি মালভলেণ্ট বুলি কওঁ, মালভলেণ্ট। চ' মালভলেণ্ট মিনছ ছামথিং উইচিং বেড ফৰ আদাৰ্ছ অৰ উইচিং ইল উইল টুৱাৰ্ডছ আদাৰ্ছ, that means thinking bad of others. So that person is known as malvolent. And the last one, that is skittish. Skittish means something which is easily excitable or easily frightened.
So that thing is known as skittish. Skittish মানে easily excitable or easily frightened. যেনেকৈ কিছুমান হৰ্চ থাকে, ঘোঁৰা থাকে, তাহাঁতে ইজিলি ভয় খাই যায় আৰু ভয় খাই পেলাই সিহঁতে নিজৰ ৰাইডাৰটোক পেলাই দিয়ে ওপৰৰ পৰা। চ' দেট ইজ হ'লে স্কিটিছ। স্কিটিছ মানে হ'ল অতি সহজতে ভয় খুৱাই দিব পৰা, তো তাকে আমি কওঁ স্কিটিছ। অতি সহজতে ভয় খাই যোৱা স্কিটিছ। Next, we have to find the antonym, মানে opposite type or meaning. Envious, envious or opposite type or meaning. Envy বা envious to envy পৰা হৈছে। envious to হৈছে envy. Envy মানে হ'ল হিংসা বা ঈৰ্ষা। That means jealousy, some kind of jealousy. So that is known as envy, envious. So envious is just an extension of envy. So ami meaning it asilo: generous, suspicious, malicious and untrustworthy. Untrustworthy sabse easy ami jano untrustworthy mane ki? Untrustworthy mane jak ami বিশ্বাস কৰিব নোৱাৰো. That person is not trustworthy. So somebody who is not trustworthy, it is that person is untrustworthy. Trust mane ami jano trust means to believe somebody. Kakba বিশ্বাস, trust mane বিশ্বাস kora ba believe kora. So untrustworthy means somebody who cannot be trusted, jak ami বিশ্বাস koribo নোৱাৰো. Tar pisot ahil malicious. Malicious is also very similar to malevolent. Synonym of malevolent. It is a synonym of malevolent. Malicious is also desiring bad for others. Karbar proti mane karbar karone beya bhab ba beya চিন্তা বা বেয়া মনোভাৱ ৰাখাটো আমি malicious বুলি কওঁ। তাৰপিছত আহিল suspicious. Suspicious মানে সন্দেহজনক, মানে কিবা এটা বস্তুৰ প্ৰতি ডাউট থাকাটো হৈছে। If you are doubting something, that is you are suspecting something. So সেইকাৰণে suspicious মানে সন্দেহজনক। Then we have generous. Generous is very similar to kind. Generous মানে হ'ল দয়ালু বা দয়া মমতা থকা, তাকে আমি generous বুলি কওঁ। Generous is very similar to kind. Kind মানে যোনে মানুহক হেল্প কৰে, যোনে মানুহৰ প্ৰতি মানে ভাল ভাৱ থকা বা মানুহক পইচা বিলোৱা, ডোনেশ্যন দিয়া। So that kind of person are generous. So ইয়াত generousৰ কিছুমান important synonyms আছে. So I'll just write it down. You can say kind hearted বা large hearted, kind hearted, but these are just simple words. And more importantly, we can write as benevolent. Benevolent মানে লোকৰ প্ৰতি ভাল ভাৱ ৰখাটোক benevolent বুলি কয়। বা philanthropic, altruist. These are all synonyms. These are very important words. That means these all people, they are very generous. এইবোৰ মানুহ সবে generous হয়, মানে সবে kind হয়, generous হয়, লোকক হেল্প কৰে, মানুহক সহায় কৰি ভাল পায়। So that kind of person are known as generous, kind, altruist, benevolent, philanthropic. There are some more words. সেইবোৰ আমি on the course of discussion আমি future আমি discuss কৰি add কৰি গৈ থাকিম। So ইয়াত exact meaning নাই, envious or exact opposite meaning নাই, but something which is very close to opposite, that is generous. Because these all are negative, suspicious, malicious, untrustworthy, এই গোটেইটা negative word হয়, which is very similar to envious. Envious or লগত এইবোৰ বস্তু synonyms হয়। So antonym বুলি ক'লে আমাৰ অকল এটা থাকিলে, এইটো হ'ল generous. So this is the correct option. Next, ইয়াতো আকৌ antonym আমাক বিচাৰিছে। antonym মানে opposite type or meaning. Triumphant. Triumph পৰা হৈছে triumphant. Triumph পৰা হৈছে triumphant. মানে triumphant মানে triumph মানে victory হয় বা জিকা। So triumphant মানে
কিবা এটা জয়ী হোৱা জয়ী মানে ভিক্টৰী মানে কিবা এটা বস্তু জিকা তো হেতুৱে কৈছে triumphant means a winning or some victory that is called as triumphant. So let's see the meaning. Meaning of the words. Number A is flourishing, then unsuccessful, jubilant, then tender. Let's start from tender. Tender mane hol norom ba ekdom kumol. Tender means something soft and very delicate. So that is tender. Tender leaves বুলি কওঁ বা tender meat বুলি কওঁ কোমল কোমল মাংস বা কোমল কোমল পাত so tender মানে নৰম বা tender means soft then jubilant is happiness due to some victory or due to being successful মানে বহুত এনজয় কৰা বা ফুৰ্তি কৰা বা হ্যাপিনেস হোৱা because of some victory মানে কিবা এটা জিকাৰ কাৰণে বহুত হ্যাপিনেস হোৱা হেতুকে বুজাইছে jubilant. Unsuccessful. Success আমি মানে জানো success মানে আমি জানো so successor opposite to unsuccessful বুলি কয় successful or opposite to unsuccessful মানে failure বা আমি ক'ব পাৰো ব্যৰ্থ হোৱা বা যি ভাবিছিলে সেই প্ল্যান মতে হেতু প্ল্যানটো ফেইল হৈ যোৱা so ব্যৰ্থ হোৱা হেতুকে unsuccessful বুলি কয় কামত নাহিল তা মানে and flourishing মানে something which is growing healthily or successfully so that is known as flourishing মানে আজিকালি যেনেকে জট ৰেষ্টুৰেন্ট বোৰ হৈ গৈছে so restaurant business is flourishing everywhere মানে ভালকে healthily বা successfully grow হৈছে that is called as flourishing so ইয়াত triumphant or opposite meaning কি হ'ব triumphant মানে victory হোৱা বা successful হোৱা so that is why here the only negative meaning here is unsuccessful so unsuccessful is the correct option here কাৰণ flourishing মানে বহুত ভালকে progress কৰা বা grow কৰা successfully grow kora healthily grow kora flourishing mane so flourishing is a positive word even jubilant is also similar to triumphant so that is also a positive word so tender is not related to any of the words and the only option left here is unsuccessful so unsuccessful mane opposite of success aru success to ami victory ba triumph for logot ami connect korisu ei karone unsuccessful to hol antonym. Next word, select the most appropriate synonym of the given word. Forsake an important word hai forsake or synonym ki hobo pare yat ase accelerate reveal abandon aru clutch. Forsake mane eta gan asile System of a Down why have you forsaken me mane mukyo tumi eri thoi gola mukyo tumi eri gola hetu bujaise so yat forsake means to abandon the meaning here is abandon mane hol kadbak eri thoi joa ba ami okhomiyat koboloi gole tyag kora ba eri thoi joa so that is known as abandon or forsake so same meaning exactly same meaning this is a more sophisticated word forsake তাছত বাকি ওয়ার্ডবোৰ সিম্পলি আছে এক্সেলাৰেট গাড়ী যেনেকে এক্সেলাৰেটৰ থাকে এক্সেলাৰেট মানে বস্তু এটা আৰু বেছি স্পিডত বা আৰু বেছি বেগত কৰা হেতুকে কৈছে এক্সেলাৰেট you have to accelerate your studies বা you have to accelerate your যিকোনো বস্তু হ'ব পাৰে সো এক্সেলাৰেশন মানে বস্তুটো স্পিড আপ মানে ফটাফট কৰা বা জলবাজি কৰা that is accelerate means to increase the speed of something that is known as accelerate. Then reveal means if we say nowadays we see people wearing especially ladies wearing lots of revealing clothes revealing mane bostu tu dekhua so reveal means kiba eta bostu secret ase hey secret hidden bostu tuk ami prakash korilu sobor agote ba sobor agote ami koi dilu to hetu bostu ke koise reveal dekhua prakash kori dia then clutch means to grasp strongly or firmly kiba eta bostu ami tight ke dhorisu ekdom beshi jurere dhorisu to he bostu hetuke ami ko clutch number 9 yato synonym bisaribole goise amak so synonym of stationary
কি আছে A motile, B portable, C swindle, D still. ইয়াতে এটা word মই কৈ দিও stationary আৰু এটা আছে stationary আৰু এটা stationary আছে pronunciation same হয় stationary এটা বেলেগ word stationary ইয়াত e to change আছে e and a stationary আৰু stationary pronunciation to same হয় তো হেনুকা similar type word বোৰ যত pronunciation to same হয় আমি তাক কওঁ homophone বুলি so these both are homophones these both are homophone আজিকালি ইংলিশ স্কুলবোৰত ক্লাস 1 ত ক্লাস 2 ত শিকায় homophone কি বস্তু আমি ক্লাস 10 12 লৈকে আমি গম পোৱা নাছিলো what is homophone মানে phone মানে হল sound আৰু homo মানে হল same type similar type so similar sound stationary sound to same stationary sound to same pronunciation to same তো আমি কব নোৱাৰো কোনটো কি স্পেলিং হয় unless we see it in paper so this stationary stationary to মানে stationary দোকানৰ কথা কৈছে বা stationary বস্তুৰ কথা কৈছে stationary মানে যত আমি পেন্সিল কলম বা কিতাপ বা কাগজ হেনুকা টাইপৰ বস্তু পাওঁ so those kind of stapler থাকে pin থাকে so হেইবোৰ বস্তু আমি stationary বুলি কওঁ কিতাপ কলম বহি হেইবোৰ and this stationary is এটা জায়গাতে বহি থাকাটো যেনেকৈ এটা ষ্টেচনত থাকা মানে এটা ষ্টেচন মানে এটা জায়গা তো হেই ষ্টেচনৰ পৰা হৈছে ষ্টেচনাৰী মানে এটা জায়গাতে স্থিৰ হৈ থাকাটো কৈছে মানে অচল হৈ থাকা হেতুকে কৈছে ষ্টেচনাৰী so stationary here means still water যদি মই কওঁ মানে যোনটো মুভমেন্ট কৰি নাথাকা water so here stationary means still অচল বা স্থিৰ হৈ থাকা বস্তুটো কৈছে stationary something which is not moving so that is called as stationary now this word motile মানে হল motile means capable of movement মানে যিকোনো বস্তু এটা মুভমেন্ট কৰিব পাৰা হেতুকে কৈছে motile মানে গতিৰ সক্ষম মানে যোনে মুভমেন্ট কৰিব পাৰে হেতুকে কৈছে motile capable of মই যদি লিখি দিও capable of movement like আমি কব পাৰো some bacteria are motile capable of movement ইফালে হিলিব পাৰা এই বস্তুটোকে কৈছে motile portable মানে অলমোস্ট সেমে হয় portable মানে portable handset বা portable বস্তু বা portable AC আমি ইয়াৰ পৰা এটা জায়গাৰ পৰা ইটো জায়গালৈ আমি ক্যাৰি কৰি লৈ যাব পাৰো so anything which can be carried from one place to another place that is known as portable next আহিলে swindle মানে হল ঠগা swindle মানে this is an important word swindle means to cheat somebody and যোন ঠগবাজ হয় we call them as swindler so swindler পৰা হৈছে swindle মানে swindling money পইচা দি ঠগা যেনেকৈ আজিকালি স্টক মাৰ্কেটৰ স্ক্যাম হৈ থাকে so those people are swindlers so swindler মানে ঠগবাজ আৰু swindle মানে ঠগা the act of cheating somebody so that is swindle excuse me so last word for today synonym of the underlined word his ambition in life is to become a happy and satisfied man ambition more ambition ase moi prime minister bonim ba more ambition ase moi successful businessman bonim ba moi eta successful bhal government officer bonim ba teneke manhor ji kono eta ambition thakibo pare life ot aru ei manujonor ambition hol happy and satisfied man so yat ase options apathy satisfaction eagerness and amend to yate moi koi disu ambition amak synonym lage so synonym jodi ami sabole jao yate same type of meaning yat ase eagerness so eagerness মানে কি eager or পৰা হৈছে eagerness eager মানে হল কিবা এটা বস্তুৰ প্ৰতি উৎসাহ থকাটো কৈছে desire থকা উৎসাহ থকা বা আগ্ৰহ থকা হেতুকে কৈছে eager means আগ্ৰহ বা উৎসাহ
And in English, eager means that desire to do something or that interest to do something, that enthusiasm to do something. So, that is called as eagerness. So, here ambition is very similar to eagerness. Now, what about the other words then? The first word here is apathy. Apathy in English means lack of, you can say lack of interest or lack of enthusiasm or lack of concern towards others or something. Mane indifferent attitude. Kiba eta bostur proti eku interest nai kiya ba kiba eta bostur proti mane care nokora. E tar ji hoy hobo. I don't care what happens to him. So that is called as apathy. Okhomiyat eta word ase etu koy oniha maru ba udakhinta. So apathy means eta bostu jot mane karur proti kiba eta interest nai ba concern nai e ji hoy hobo dia মোৰ একো তাত মোৰ কি আহে যায় সেইকাৰণে মোৰ একো ইন্টাৰেষ্ট নাই তাৰ পিছত satisfaction মানে তো আমি জানো satisfaction means something if when you desire when you get it so that is something like pleasure কিবা এটা বস্তু মই বিচাৰিছো হেতু মই পাইছো so মই সেইকাৰণে মই হ্যাপি হৈছো so that is something related to pleasure satisfy হোৱা তাৰ পিছত আহিল amend এটা important word হয় amend means in english to modify or to improve something for the better বা কিবা এটা বস্তু আমি ভাল কৰিলো just like আমি জানো ইন্ডিয়ান কনস্টিটিউশনত amendment হয় amendment of এতে কিমান আছে জানো 105 তে কিমান amendment last আছিল মোৰ মনত নাই amendment so amendment মানে you are changing something for the better or you are improving it so অসমীয়া এটা word আছে সংশোধন কৰা সংশোধন so amend means to সংশোধন মানে কিবা এটা বস্তু ঠিক কৰা বা কাৰেক্ট কৰা আৰু ভাল কৰা so that is known as amend so আজিৰ কাৰণে আমি ইয়াতে সামৰিম so thank you for your time and we'll meet again soon